Pag may kailangan ako, nandyan sila para sa akin. Pag sila naman nangangailangan sa akin, nandyan ako para sa kanila. Mga Laray Ulohan. Gobernador Mick Petilla ngan Ikot Petilla ginbayaan na an Liberal Party ngan bumalhin na ha partido ni Presidente Duterte. Iba-iba nga lugar ha Rehiyon 8, may iba-iba nga aktibidad para han pagsalin-urog han ika-50 nga anibersaryo han ASEAN. Barangay ngan SK elections ginpapapinid han Kongreso, pero Comelec, padayon la gihapon an pangandaman. Ngan iba na liwat nga mga oarfish nakit-an ha Southern Leyte. Live tikang ha ABS-CBN News Center ha Tacloban. Ini an TV Patrol Tacloban. Maupay nga kulop, Metro Tacloban, Sinirangan Visayas, ngan bug-os nga kalibutan, kon diin abot an pwersa han ABS-CBN Tacloban. Maupay gihapon nga kulop ha mga tigpamati han MOR 94.3. Usa an Tacloban han 50 han mga syudad ngan bungto nga napili para hiton mahinungdanon nga landmark lantern lighting ceremony kagab-i. Dako naman ini nga iginpasalamat hiton syudad. Nagpapatrol, Melanie Bigo. Dara an mga bandera, sul-ot an mga national costume han Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Philippines, Myanmar, Singapore, Thailand ngan Vietnam, nagparada in mga estudyante, magturutdo, pira nga molupyo sugad man mga opisyal ngan magtatrabaho ha gobyerno, ha panguna nga kakalsadahan han Tacloban, dungan han pagtigaman han ika-50 anyos nga paghimugso han Association of Southeast Asian Nations kon ASEAN. This is a way of disseminating information that ASEAN is actually existing. Diba? ASEAN anhi to actually become the organization na para makabulig na to raise our concerns to other countries as well. I believe we bounced back already from all the setback and the disaster that happened in 2013, no, sa Haiyan, Yolanda. But then now we're moving forward and I believe na talagang tuloy-tuloy ng progreso natin. And this also, I believe, symbolical of that. Ha Tacloban City Hall grounds, nagkaada liwat hin mga pasundayag. Alas 7 han gab-i, dungan han iba pa nga mga syudad, ginpalaga liwat an ASEAN Lantern ngan nagkaada fireworks display. Nagsilbing liwanag at haligi ang ASEAN upang maprotektahan ang kapakanan ng nagkakaisang bayan laban sa impluwensyang panlabas. Lugod nating ipinagmamalaki na ngayon, isa na ang ASEAN sa tinitingalang panrehiyong samahan na sa loob ng 50 taon ay nakapagdulot ng kapayapaan at kasaganaan sa Timog Silangang Asya. An unom ka pye nga ASEAN Lantern in magpapabilin nga naka-display hasta ha Nobyembre. Melanie Bingco, ABS-CBN News. Nakiusa liwat an lokal nga pamunuan han Balangiga ha ika-50 nga anibersaryo han ASEAN kakulop. Parehas hiton iba nga mga lugar, nagkaada liwat hin mga cultural presentation an mga aktibidad ha Balangiga nga ginbuligan hiton iba-iba nga sektor. Nakadto liwat hiton gobernador hiton probinsya hiton Eastern Samar ngan hiton mga opisyal hiton bungto. Ginbuhat iton mga aktibidad ha Balangiga Encounter Mural, kon diin napuno ini hin iba-iba nga suga. Nagkaada liwat hin pagpalag han ASEAN Lantern ngan fireworks display. Nagkaada liwat hin halipot nga reenactment ha Balangiga Encounter, kon diin otro ini nga nagin himangrawon matapos nga mahingadayan ni Presidente Rodrigo Duterte ha iya SONA para igbalik hiton Estados Unidos iton tulo nga mga lingganay han Balangiga. Nagin maribhong gihapon iton pagselebrar hiton ika-50 nga anibersaryo han ASEAN ha bungto naman han Palo. Labot la hiton fireworks display ngan ASEAN Lantern Lighting Program, inagkaada liwat hin mga dance presentation ngan concert ha MacArthur Memorial Park. Nagpapatrol, Jeron Ponferrada. Haros mapuno hin magkirita an compound han MacArthur Park kakulop dungan han pagselebrar han ika-50 nga anibersaryo han Association of Southeast Asian Nation. An Palo, Tacloban, Ormoc, Maasin ngan Balangiga ha Eastern Samar inlakip man gud ha 50 nga local government unit ha nasod nga napili para manguna han ASEAN Landmark Lighting Program. Ha panguna ni Mayor Matin Petilla, nagkaada hin Walk for Peace an mga empleyado, mga estudyante ngan pira nga residente. Nagbaktas hira tikang ha Palo Pag-ibig Plaza tikadto ha MacArthur Landing Memorial National Park. Ginsundan ini han festival ritual presentation, kon diin nag-perform an Tulo Usa Festival, Sanggutan Festival, ngan han Buraburon Festival nga nagkampiyon hadto dida han nag-agi nga Pintados Kasadyaan. Nagkaada hin halipot nga seremonya ngan pagka alas 7 kagab-i, dudrungan nga ginpalagahan an lantern nga nagsimbolo han ASEAN 50th anniversary. Ginsundan ini han ingrande nga fireworks display. Agaw atensyon liwat durante han seremonya an pagsidlit han bulan nga nagpahusay pa han mga kiritaon. Para han pira, an Pilipinas in maswerte gud nga nagin kaparte han ASEAN. Nga damo an aton nagin kaugop nga usa kita nga nagin member han ASEAN country. Dako ini nga dungog ha amon nga mga Waraynon nga nagselebrar kami hini nga 50th ASEAN celebration. Especially ngani ha Leyte. Yeah. Oo. Especially ngani ha Leyte, dako nga dungog ha aton nga naging part kita mismo han ASEAN. And we are proud to be Waraynon. Correct. Para kan Governor Dominic Petilla, pabor daw ini para han mga Pilipino nga makagtrabaho ha mga kaalyado nga nasod. Yana, makadto ka ASEAN, waray visa, diri kinahanglan hin visa, passport la. Tas eventually, kon ikaw matrabaho ka didto, madali na makakuha hin trabaho. Diri pareho han iba nga mga Middle East countries nga damo pa nga mga contracts. Nabaroan naman nga han 10 nga nasod nga miyembro han ASEAN, an Pilipinas inlakip han top five countries nga nagtindog han asosasyon han mga kanasuran ha Asia. Jeron Ponferrada, ABS-CBN News. Dayon naman nga nakuha iton mga basura ha MacArthur Memorial Park katapos iton mga aktibidad hiton anibersaryo han ASEAN. Iginkalipay naman ini hiton usa nga molupyo iton nagin aktibidad kagab-i, kon diin nagin malamrag iton mao nga parke ngan kunta magpadayon na ini. Adi iton detalye hini nga report. Dayon nga nalimpyohan iton parte han MacArthur Memorial Park ha Palo katapos gud la hiton mga nagin aktibidad kagab-i, kaparte hiton anibersaryo han ASEAN. Kaniton aga, gintapos liwat iton pamurot ngan pagsilhig hiton mga nahibilin nga basura. Usa la hiton mga nagkita han aktibidad kagab-i hi Mana Salvacion nga usa naman nga vendor. Sumala iya, usa hiya hiton mga nag-enjoy hiton mga kiritaon. Nakakita gad ako, mahusay man an mga papalabas, an mga grand champion. An huna pa hadto ni Mana Salvacion nga diri liwat kagab-i an may-ada kiritaon tungod nga usa liwat hiya hiton mga makakabenepisyo hini. Pero iya na la nasabotan nga dayon liwat ginpankuha hiton iba nga mga tent ngan iton mga sugang nga ginpanbutang harani hiton stage in ginpangkuha liwat. Maupay unta ito kay damo it mamarasyada pa. Baga makakahalin-halin pa, kumbaga, bisan anit kasiruman. Naglalaom pa liwat hadto hi Mana Salvacion nga pirmi na magigin malamrag kon gab-i iton bug-os nga palibot hiton MacArthur Park. Kay ha iya pa obserbasyon, mas nga naglalamrag iton mao nga parke kon naabot la iton anibersaryo han Leyte Landing kada Oktubre. Back to normal na liwat, kuan lagi, ya, masirom-sirom. Maupay unta adto, kumbaga, kuan, pero kay may-ada man kuan ha park. Sumala naman iton usa nga nagmimintinar hiton kalimpyo hiton lugar, katapos gud la hiton aktibidad kagab-i, dayon liwat nga ginpankuha iton mga suga, ngan ginsundan liwat ini hiton panlimpyo palibot hiton parke. Posible liwat ha mga masunod nga adlaw bumalik ha pwesto iton mga ginpalis-ig nga mga magtirinda harani hiton parke. Ha iba naman nga sumat, bumalhin ha PDP Laban iton magbugto nga hi anay Energy Secretary Jericho Icot Petilla ngan hi Leyte Governor Dominic Mick Petilla ngan sumala kan hiton gobernador, gin-imbitaran hira ni Senate President Coco Pimentel nga bumalhin ha mao nga partido. Nagpapatrol, Jeron Ponferrada. Ginkumpirma ni Leyte Governor Dominic Petilla nga nagbalhin na hiya hin partido. Diri pa man ito gud siya nga full-fledged, pero kuan naman, it's true, nag-take oath ako. Tapos, although may-ada pa man hito mga paperworks nga bubuhaton, waray pa ngani ako makag-seminar. Dida han naglabay nga Miyerkules, August 2, nag-oath take hi Governor Petilla kaupod an iya bugto nga hi anay Energy Secretary Jericho Icot Petilla ha atubangan ni PDP Laban President Senator Coco Pimentel. Sumala han gobernador, gin-imbitaran daw hira han Senate President nga makiusa han Partido Demokratiko Pilipino, Lakas ng Bayan kon PDP Laban, an political party ni President Duterte. Para iton aton national government, no, diri mag-alang pagbuhos hiton programs hit national government dinhi ha aton nga probinsya. Bangin sumiring hira nga ayaw dida ha Leyte kay masamok dida. Diri kita kuan. Pero kon sumiring nga ay okay to kay aton ito kapartido, then madayon hira. Ginpakianhan liwat han media hi Governor Petilla kon hini ba nga ira pagbalhin, pati an mga kaalyado nira nga alkalde ha Leyte in mabalhin gihapon. There's a big possibility. Ang mga mayor. Yeah, there's a big possibility. Manunumduman nga an mga Petilla in kilala nga kaalyado han Liberal Party, kon diin dida han naglabay nga administrasyon, gin-appoint ni anay Pangulong Aquino komo Energy Secretary hi Jericho Icot Petilla. An mga Petilla gihapon in kumandidato dida han naglabay nga eleksyon ilarom han Partido Liberal. Jeron Ponferrada, ABS-CBN News. Por lo menos duha ka bulan na la ngada hiton igintalaan nga Sangguniang Kabataan ngan Barangay Elections. Pero dida hiton Lunes, gindesisyonan na hiton ha usa nga caucus hiton Kongreso hiton pagpapinid hiton mao nga piniliay. Pero hiton Comelec, padayon naman hiton pangandaman yana para hiton eleksyon. Nagpapatrol, Melanie Bingo. Karuyag igpapinid la anay han kadam-an nga mga kongresista an SK ngan barangay elections yana nga Oktubre. Igbutang nga holdover capacity an mga incumbent barangay officials ngan buhaton na la an eleksyon Mayo sunod nga tuig. Ini an ira ginkaurusahan ha usa nga caucus dida han Lunes. Pero sumala han Comelec, samtang waray pa namumugna nga balaod, padayon an ira pangandaman para han eleksyon ha Oktubre 23 hini nga tuig. That's just a caucus, no? I believe there should still be a law, no, postponing the elections for the Commission on Elections to completely stop with our preparations for the October 23, 2017 barangay elections. Ha pagkayana, ginaandam na han Comelec an pinal nga kopya han Project of Precincts nga amo naman an magigin basihan han pagtudlok han mga Board of Election Tellers ngan Barangay Board of Canvassers, sugad man han mga supplies nga gagamiton ha eleksyon. Nagtikang na liwat hira magbisita ha mga eskwelahan nga posible himuon nga precincts. Sumala han Comelec, kon ig-ugsod gud man an eleksyon hasta sunod nga tuig, makakaapekto ini ha ira mga preparasyon. I think that would be too short a time for us to continue with our preparation, since usually at Comelec, when the election is postponed, we resume with the registration of voters in preparation, supposedly, for the next elections. Sumala han Comelec, magsusunod la hira kon ano man an balaod nga mamumugna han Kongreso. Pero aminado an election officer han Tacloban nga nagigin makapoy na ha ira nga parte an pagkadurudus-og han barangay ngan SK elections. Actually, it is tiresome. Oo, kasi we always go back to number one, di ba, with our preparations. And when the time, no, is nearing for the conduct of the elections, then it will again be stopped. So, of course, then we will again have to prepare for the next election. So, syempre, it will entail resources, no? Like now, Comelec is appealing if there is really that plan to postpone, do it the soonest possible time. Dida pa kunta han 2016 bubuhaton an barangay ngan SK elections, pero nagmugna hadto hin balaod an 17th Congress para ig-ugsod yana nga tuig an piniliay. Urhi nga nagkaada eleksyon ha barangay dida han October 2013. Melanie Bingco, ABS-CBN News. Nagtikadamo pa iton mga botante ha Tacloban sumala hiton City Comelec. Ha pagkayana aada na ha 129,688 iton ihap hiton mga rehistrado nga botante ha syudad. Sumala hiton election officer, darudamo ini kon igtanding hiton ihap han mga botante hiton May elections. Nagtikadamo liwat iton mga botante nga nagparehistro han norte nga mga barangay hiton syudad. Ini in epekto na gihapon hiton yinukot-yukot nga mga pamilya nga ginbalhin ngadto ha mga relocation site. Damo an aton registered voters didto ha norte, naibanan naman liwat an mga didi han mga no-build zone, like didi ha San Jose nga mga barangays. Yana nga padayon iton pangandaman han Comelec para iton barangay ngan SK election, bisan kon nagdesisyon na iton Kongreso nga igpapinidla anay ini, ginpakianhan namon iton publiko kon para ha ira, angay na gud ba igdayon o iton piniliay o igpapinidla anay. Ini iton amon ginpulsohan. Ada kay it akon hito desisyon, kumbaga kuan, maupay gayod it madadayon it eleksyon kay para panliwanan it diri na naangay diri posisyon nira. Kay baga damo it sarawayon nga mga chairman. Padayon. Kita no? Barangay election. Kay ano? Para bako, para maupay ba it kabutangan. Nang madapat ang balyan, dapat balyan. Padayon. Kay, aw, depende la iba kay diri man nira nakuan. Ay, imo, imo. Akon. Padayon. Padayon gud. Kay ano? Kay, ay to, para makumba, para bag-o la it kuan. Kay sugad dinhi amon, masamok. May mga kontra. Maupay padayon para kay tak papa, kapitan man, damo it kuan. Madayon gud para waray na problema tak papa. Para maliwanag di, sugad amon, example, it barangay, waray man nahihimo didi nira iton mga kapitan yana. Ay kita it amon mga basketballan didto, ada nakarusnok, paagi hit kanan Bagyo Yolanda, ada pa ito na naka-standby. Paangay ito igpadayon para maliwanag nira. Amo it ak masisiring la. Padayon. Para naman baga maiba it kuan, dalagan hit aton barangay. Ipinidla na it barangay eleksyon kay diri pa maupay yana iton sitwasyon, labi na ha Marawi. Kinahanglan, unahon anay ito nga mga kuan kontra it mga ano ini, it mga barangay opisyal. Mga barangay dinhi, tamon dinhi, it barangay opisyal, aktibo. Waray masisiring it amon dinhi. Ambot it didto it iba. Pero it amon dinhi, waray masisiring it mga tawo dinhi amon. Nagios gud. Masunod, duha patay han madisgrasya hin usa nga dump truck ha Samar. Iba na liwat nga mga oarfish nakit-an ha Southern Leyte. Ngan PAGASA may eksplanasyon kon kay ano mapaso an panahon yana. Masunod na ha pagbalik han TV Patrol Tacloban. Didto ha Samar, duha an patay han madisgrasya hin usa nga dump truck kakulop ha Barangay Maulong, Catbalogan City. Base han impormasyon tikang ha Police Regional Office 8, kargado hin gravel iton truck nga tikang ha Basay, Samar, ngan tikadto kunta ha San Jorge. Dida han magkaproblema iton brake hini dida han lusokon nga parte han kalsada. Nawaray an kontrol an driver ngan bumunggo iton truck ngadto hin duha nga balay ha ligid hiton National Highway. Patay iton tag-iya hiton usa nga balay nga hi Oscar Palardon, sugad man hi Vincent Cabato nga nadara pa ha ospital. Nadara liwat ha ospital hin usa pa nga residente sugad man iton driver hiton truck nga hi Octavio Apolinar ngan han iya pahinante. Ha Carigara, Leyte, usa naman nga sundalo iton namatay matapos nga pusilon han diri pa makilala nga suspek. Base hiton impormasyon tikang ha Police Regional Office 8, natabo iton krimen alas 3:40 kakulop ha Barangay Candigahob han mao nga bungto. Nakilala iton napusil nga sundalo nga hi Private First Class Alvi Felix Fernandez, 29 anyos, nga taga Zamboanga City, nga naka-assign ha Alpha Company hiton 78 Infantry Battalion, nga nakabase ha Tionaguban han Carigara. Base hiton inisyal nga imbestigasyon, nalingkod harani hiton puno hin lubi iton sundalo han pagpusilon ini ha likod. Nasabotan pa nga iton kaupod hiton biktima nga hi Private First Class John Carlo Citarios in nakaangkon liwat hin kasamdan ha wala nga kamot, ngan nakabulos pa ini ngadto hiton mga pumusil ha ira. Nakuha tikang ha crime scene iton basiyo hin kahin bala han caliber 9 mm ngan caliber 45. Nadara pa ha Rural Health Unit hiton Carigara iton duha nga sundalo, pero gindeklara nga patay hi PFC Fernandez. Samtang padayon nga gintatambalan hi PFC Citarios ngan ginimbestigaran pa liwat han mga awtoridad iton mao nga panhitabo. Ha lain naman nga balita, andam igpatawag han Bureau of Immigration ha aton dapit hiton usa nga Canadian national nga ginaalegar nangaham ha usa nga estudyante ha usa nga hotel. Adi iton report. Nakasabot na iton Bureau of Immigration bahin hiton nahi-report nga usa nga Canadian national iton ginpaslak ha prisohan matapos nga akusaran nga nangaham ha usa nga estudyante samtang tisaka ha elevator ha usa nga hotel ha Tacloban. Ha aton dapit, nakipagsumpayan liwat hira dayon han kapulisan kabahin hini. Iginpahibaro pa hini nga base hiton ira pakahibaro nga bisita la nganhi ha Tacloban iton mao nga langyawanon. Tourist la hiya, he's been here two times. Okay. Oo, short stays, short stays. Kon in kaso magpadayon iton reklamo kontra hiton langyawanon ngan kon may-ada liwat pormal nga reklamo nga hira in makarawat, andam iton Bureau of Immigration nga ini in igpatawag para hin mga pamakiana. Andam liwat ini nga paulion ha ira nasod kon may-ada liwat kamanduan hiton korte. The complainant can file charges in the court. If the court determines nga pwede hiya i-hold, pwede hiya ma-bar from leaving the country. Nasabotan naman hiton news team nga nakag-check out na hotel iton mao nga Canadian national, ginpagawas na liwat ini ha prisohan iton mao nga langyawanon matapos nga maglapos iton reglementary period. An National Bureau of Investigation kon NBI na iton mag-imbestigar hiton kaso hiunong han pagpataya hin usa nga minor de edad didto ha Tanauan. Natad-an na la nga patay ngan waray nabadoy iton 16 anyos nga biktima nga ginlabog ha ligid hiton kabanwaan ha usa nga tay-aw nga barangay hiton mao nga bungto. Nag-antos hin damo nga binun-an ha magkarulain nga parte hiton lawas hiton biktima. Sumala hiton police investigator, ginhangyo daw han pamilya han biktima nga NBI iton magkapot hiton mao nga kaso. Nabaroan pa nga iton tatay hiton biktima in usa nga municipal councilor ha bungto han Tanauan. Tungod nga kinahanglan magkaada hin kadugangan nga mga pampubliko nga sarakyan tikadto ha Northern Barangay han Tacloban, temporaryo nga mag-aabre hin prangkisa para didto iton LTFRB. Hasta yana may-ada pa man gud moratorium bahin hin pag-abre hin bag-o nga prangkisa. Nagpapatrol, Jeanette Ruedas. Temporaryo nga aabrihan han LTFRB in prangkisa o ruta para ngadto ha Northern Barangay han Tacloban, diin namumutang an mga relocation site. Ini in katapos nga maghangyo para hini an lokal nga pamunuan han syudad, tungod han panginahanglan hin mga pampasahero nga sarakyan ngadto. May moratorium pa man gud yana, diin gindidiri pa an pag-abri hin bag-o nga prangkisa. Wala namang problema yan, ma'am. Kasi once na na-lift yung moratorium natin, then they can apply for a franchise na, ano, regular franchise. Ha pagkayana, waray pa naman nakakarawat nga application para hini an buhatan. Samtang pahinumdom an LTFRB ha mga nagkukuha hin prangkisa nga kunta sundon gud la kon ano an nakabutang ha ira mga ruta. Nag-a-apply sila ng franchise just to find out na ano pala sila, hindi pala sila magkukuha ng pasahero doon. Ikot-ikot lang sila sa Tacloban. Oo. O, kung ano talaga yung route na assignment nila, doon sila dapat kumuha ng pasahero. Pahimatngon pa han opisyal, pwede man gud bawion an mga prangkisa han mga diri nagsusunod. Jeanette Fariola Ruedas, ABS-CBN News. Ha ilarom naman hiton pamunuan han bag-o nga Regional Director han LTFRB, usa hiton panguna nga nakatalaan tuhayon iton mga kolorum nga mga pampasahero nga sarakyan. Naobserbaran man gud nga damo iton mga kolorum nga pampasahero nga sarakyan, sanglit an LTFRB in mas nga papahugton iton mga pitad para malikyan na gud iton mga kolorum. Usa ha ira paagi, iton pandakop hiton mga driver o di ngani hiton operator hiton mga pampasahero nga sarakyan. 120,000 pesos iton penalidad han madadakop nga mga PUJ, 200,000 pesos naman hiton mga van, ngan 500,000 pesos para hiton mga bus. So, yung mga kolorum dyan, siguro, it's high time na wag na muna sila magbiyahe. Oo. Asikasuhin nila yung mga papeles nila. May-ada na liwat oarfish nga nakit-an ha probinsya hiton Southern Leyte. Hini nga higayon, duha iton nakit-an ha Saint Bernard kanina hiton aga ha mangrove area hiton Sitio Maria Socorro. Alas 9 ngada ha alas 11 hiton kanina hiton aga, han nakit-an ini hiton mga parapangisda nga miyembro hiton usa nga People's Cooperative nga nagbabanta hiton mangrove area. Pero ha ginpapanginano pa hiton mga awtoridad ha Saint Bernard an posibilidad nga may-ada pa ikatulo nga oarfish. Tulo man gud daw iton nakit-an hiton mga parapangisda kanina han aga. An usa nga oarfish in may kahilaba nga 27 centimeters ngan kahilapad nga 3.75 centimeters. May-ada ini kabug-aton nga 20 kilos. An ikaduha naman nga oarfish in may kahilaba nga 37 centimeters ngan 4.4 centimeters. May-ada naman ini kabug-aton nga 50 kilos. Nakit-an iton mga ini ha sakob hin Marine Protected Area nga sumala hiton tourism officer hiton Saint Bernard in may-ada mga higayon nga may nakikit-an didto nga mga dolphin ngan whale shark. Pero ini in syahan nga higayon nga may-ada nakit-an didto nga oarfish. Diri ini iton syahan nga higayon nga may-ada nakit-an nga mga oarfish ha rehiyon ngan ha iba pa nga parte hiton nasod. Para mas matukib kita hiunong hini, aadi ha linya hiton telepono an information officer hiton mao liwat, ngan amo liwat iton tourism officer han bungto han Saint Bernard ha Southern Leyte, nga hi Jane Aranita. Ma'am, magandang hapon. Good afternoon po, sir. Ano ba yung naging reaksyon ng mga taga Saint Bernard nang makita itong oarfish? Actually, sir, there were mixed emotions because most of us, first time lang po talaga nakakita ng oarfish. And then the second reaction was that, like, parang nako-connect po siya dun kasi pag nakita yung mga organisms na ganyan is very unusual. So, nako-connect po dun na may mga disaster or calamity na mangyayari po. Yun po yung mga emotions, sir. Reaction. Nailibing na ba yung mga oarfish? Actually, sir, we cannot do it right now because most of our constituents, since I have posted it in Facebook 4 hours ago, nagre-request po na hindi po muna ililibing. So we're trying, we did some measures to preserve po para sa viewing. So yung scheduled na paglilibing po ng oarfishes would be tomorrow early in the morning. And then by that time, I would have a new post regarding that activity po, sir. Yung pangatlong oarfish, nakita na po ba? I beg your pardon, sir? Yung pangatlong oarfish, nakita na ba? Actually, sir, I am in the area right now. Bumalik na po yung ano, yung dalawang naghanap po nung pangatlo po, yung pinakamaliit. And hindi na po nakita. I think nag-survive din po yun. Probably it swam to the, ano, sa dagat na pabalik. So ano naman yung plano ngayon ng lokal na pamahalaan ng Saint Bernard pagkatapos nito? I beg your pardon, sir? Ano naman yung plano ng LGU ng Saint Bernard matapos na makita yung mga oarfish? Actually, sir, hindi na po unusual sa amin kasi may mga dolphins po din kami dito, whale sharks and the like. Now, this oarfish kasi is first time lang po. Siguro ang local government unit of Saint Bernard is very keen on environment protection and disaster preparedness and even tourism. In fact, awarded po kami diyan. So we're just going to strengthen our ongoing measures po regarding doon. And in fact, the area kung saan po natagpuan yung mga oarfish, we have a development plan for that. In fact, mataas po yung arrival statistics natin dun sa area. So, strengthen po namin yung preservation ng environment, sir. So, ibig sabihin ba, marami yung pumupunta na turista sa inyong lugar dahil sa mga nakikitang, maliban lang sa oarfish, mayroong dolphin at saka whale shark? Yes, sir. In fact, meron pa po kami ibang tourism destinations, but today is a milestone for us because it's the first time po na yung oarfish, tatlo pa yung nakita po. And, ano, I think compared to another municipality here in Southern Leyte, mas malaki po siya talaga. Oh, yan. Maraming salamat, Ma'am Jane Aranita, Tourism at Information Officer ng LGU Saint Bernard sa Southern Leyte. Maraming salamat po. Ha pagbalik han TV Patrol Tacloban, mga barangay ginpapabulig para hul-os nga maipatuman an nationwide smoking ban. Ngan rotational brownout, padayon la gihapon nga maeksperyensyahan. Masunod na! Ha pagpadayon hiton aton mga balita, makakaeksperyensya la gihapon hin rotational brownout an pira nga dapit han Sinirangan Visayas. Sumala naman hiton LECO 2, tungod ini hiton nagpapadayon nga pangayad han power transmission line han NGCP ha Milagro Substation ha Ormoc City. Nagpapatrol, Jeron Ponferrada. 41 megawatts an nakakarawat na nga supply han LECO 2 ha NGCP tikang dida han Lunes. Karuyag sidngon, 2 megawatts na la an kulang para maibalik ha normal an power supply. 43 megawatts man gud an maximum demand nga kinahanglan han electric cooperative para mahibalik hini an normal nga distribusyon han kuryente ha Tacloban, Palo ngan Babatngon. Basta ito nga mga generating plant nga aada ha Ormoc yana, once nga maayad iton, ma-okay na ito siguro aton mga power interruptions, waray na kita maabat ito. Tungod nga nagkukulang pa man an iginhahatag nga enerhiya han NGCP, in may panahon liwat nga nagkakaada hin manual load dropping. Sumala han LECO, ini an usa han mga rason kon kay ano naeeksperyensyahan la gihapon yana an rotational brownout. Pero kumpara dida han Hulyo nga 3 ngada 4 ka oras an pagparong, yana tag-usa ka oras na la an brownout. Ginlimit la naton ito ha 1 hour para diri na duro kaiha an aton power interruption. So, from the time nga magparong kamo an usa nga feeder, then after 1 hour, malaga liwat kamo. Ha pagkayana, nagpapadayon la gihapon an mano-mano nga pag-ayad han nabibilin pa nga tulo nga power transmission line han NGCP ha Milagro Substation ha Ormoc nga naguba dida han linog. Sumala han LECO, waray pa liwat iginhatag nga petsa an NGCP kon san-o gud ini makukumpleto. Jeron Ponferrada, ABS-CBN News. Mas mahugot nga pagpatuman han nationwide smoking ban iton pagbubuhaton han TOMECO ha syudad han Tacloban. Hangyo liwat nira ha mga barangay officials nga buligan hira hini nga kampanya. Nagpapatrol, Jeanette Ruedas. Matungod han nationwide smoking ban, mas mahugot nga igpapatuman ha Tacloban an no smoking ordinance nga pira na ka tuig nga epektibo ha syudad. Definitely, Mahuman la iton mga series of trainings para maupay liwat it amon ha enforcement side, maupay it amon approach. Hangyo pa han opisyal ha mga barangay opisyales nga kunta in mabuligan gihapon hira ha pagpatuman han executive order. Ilabi na nga igindidiri man gud an pagsigarilyo ha mga pampubliko nga lugar. Mas magiging epektibo ini if also the barangay mag-implement. Bisan kun waray na hiton, bisan kun waray na hini nga mga incentives, actually, mando hiton presidente, then iko-comply naton. Naobserbaran naman han TOMECO sugad man han Volunteer Special Program han syudad nga naibanan na gud man iton mga nakikit-an nga naninigarilyo ha mga pampubliko nga lugar. Ha paglibot liwat han news team, makikita gud man nga diri na damo an nakikit-an nga nagsisigarilyo ha mga kakalsadahan. May pira liwat nga mga lugar o dapit nga may mga nakapaskin nga pahinumdom nga igindidiri an pagsigarilyo didto nga dapit. Base han executive order, may penalidad nga 500 pesos ngada 10,000 pesos an madadakop, depende ha offense hini kon ikapira na nga nakatalapas han mao nga balaod. Jeanette Fariola Ruedas, ABS-CBN News. Yana nga padayon an pangandaman han Comelec para hiton barangay ngan SK election, bisan kon nagdesisyon na iton Kongreso nga igpapinid la anay ini, ginpakianamot han publiko kon para ha ira angay na gud ba igdayon iton piniliay o igpapinid la anay. Ini iton amon ginpulsohan. Angay ito ipadayon iton barangay eleksyon. Kay para iton mga, kon mga barangay official, iton nadiri na it mga tawo ha ira, pwede nira balyuan para it mga tawo it nagdedesisyon. Ipadayon. Kay ano? Basta para ha akon, ipadayon la. Kay ano? Kay ano? Para makakuan it mga maliwanan an mga kuan, mga konsehales ha kuan barangay. It iba diri man gud maupay, amo ito. Ipinid la anay. Kay ano? Para waray kuan, kay magasto man ito it mga tawo. It nadalagan pagkuan, pagkuan ha barangay ba, iton kapitan. Ada, di la anay padayon. Do, kuan la anay. Postpone la anay. Kita mo, di mo postpone. Iton pag-barangay election ba? Kay waray pa mga kwarta yana, magpapatron na amon yana, 27. Waray namon kwarta pa. Ayaw anay padayon. Ipadayon, sir, kay para iton iba, di makapag-prepare hin kwarta kasi it iba, it ginhuhulat, money matters man yana it kaurugan hit eleksyon. Amo ito nga it iba, nasigit iba nga ma-postpone kay diri man hira preparado it ira mga ipanharatag, mao pa it tigdaay para padayon it eleksyon. Kay it iba kasi nasasanay hin kwarta. Mapaso nga temperatura iton naeksperyensyahan yana ha dako nga parte han rehiyon. Sumala hiton PAGASA, epekto ini hiton habagat. Ilabi na yana nga high pressure area iton nakakaapekto ha nasod. Nagpapatrol, Jeanette Ruedas. An ridge of high pressure area an nakakaapekto yana ha pira nga dapit han Luzon, lakip na dinhi ha Visayas, dinhi liwat ha aton dapit. An mao nga weather system in an kabaliktaran han low pressure area. Sanglit sumala ha PAGASA, mapaso nga panahon an aabaton tungod hini. Kon may uran man, ini an mga local thunderstorms la ngan kaurugan ini aada ha kulop, dingani ha gab-i. Kumbaga, tikang dida han aga ngada han, sa ito, pag-urudto ba? Amo man aton baga nakukuha nga warmest temperature ba? So, ito nga time, magkakamay-ada kita mga cloud development. So, pag-abot ito it mga kulop na, kumbaga, mabug-at na hiya duro nga di na hiya pwede ma-hold pa didto igbaw. Amo ito, ginbubuhos nga uran. Dida ha nakalabay nga mga adlaw, mapaso gihapon an temperatura ha aton dapit. Sumala han opisyal, ini inepekto man gud han habagat. An pinakamapaso nga temperatura nga natala han PAGASA in umabot ha 33.9 degrees Celsius dida han Agosto 1. Hunyo ngada Oktubre, inaabat an epekto han habagat nga nakakaapekto ha katundan nga parte han nasod. Iton characteristic man gud iton habagat, warm and humid hiya. So, mapaso hiya, unlike iton northeast monsoon naton nga, kumbaga, it gintitikangan an aton hangin didi ha Siberia, didi ha China, kundi mahagkot ito. So, amo ito nga time iton hangin, mahagkot liwat dinhi ha aton. Ha bulan naman han Nobyembre, nagtitikang an hangin amihan nga mas nagigin makusog kon Disyembre ngada Enero. Ini an klase han panahon na an nakakaapekto ha sinirangan nga dapit han nasod, lakip dinhi ha aton dapit. Jeanette Fariola Ruedas, ABS-CBN News. Diri la ngay-an iton panahon iton nagtitikapaso, pati iton himangrawon hiton barangay ngan SK elections. Ngan amo adto iton mga notisya nga aton nahikay ha aton mas ginpakusog nga pagpapatrol. Kutob buwas, damo nga salamat. Maupay nga gabi, padayon unta nga bendisyonan han Diyos an sinirangan Visayas.